C'est un jeune homme bouleversé qu'on a rencontré à son domicile à Rose-Belle mercredi soir. D'abord très réticent à nous parler, Suraj Arjun finira par nous confier petit à petit son état d'âme ainsi que celui de sa chère Dia avant qu'elle ne commette l'irréparable lundi. S'il accepte finalement d'en parler, dit-il, ce n'est pas pour blâmer celle avec qui elle voulait fonder une famille, mais plutôt pour en finir une fois pour toutes avec ce blame game, afin que l'âme de Dia puisse enfin se reposer en paix. Ki mo ti pou fianse le 12 mars avek Dia, me sirkonstans pa'nn permet ki nou zwenn, ki nou kontign nou lavi, ki nou ti deside ki pou fer nou fitir ansam, me ena bann problem ki finn arive an koup, ki nou pa'nn resi al delavan pou form e fer enn fitir ansam. E mo pa ti atann ki pou ariv enn zafer parey, ki mo bien boulverse, ki mo'nn perdi mem enn parti de mwa, e pa zis mwa, e lafami ki dan tristes, ki mo mama ena de tifi, ki biento vinn trwa tifi. Li'nn perdi enn tifi, ki mo lafami isi inn perdi enn dimoun ki zot ti kontan, mem mwa osi, me mo pa ariv a enn konklizion a konprann kifer li'nn fer sa trik la, me mo bien desevan, mo bien boulverse par sa akt la, ki depi zordi mo pe ankor esey konpran kifer inn ariv sa e ki'nn pous li pou al fer sa. E swit a mesaz ki li'nn dir mwa ki li pa happy avek photoshoot ki ti sipoze fer, li'nn dir li pou fer li zis sinp. Par laswit, mo'nn demann li, mo dir, es mo demann li, me li pe montre bann sign ki li pa pe kontan. Mo dir, es mo demann li, par mwa, eski to happy to pou engage? Premie lie, li dir mwa, "I don't know." Mo dir, be, les mo redemann li. Mo dir li, eski to happy to pou fianse avek mwa? Li dir mwa, "No, I'm not." Me sa inn pli fatig mwa. Mo ser ti la, ti pe met mehendi. Mo gran ser, li, ti pe prepar mo bann plato pou fiansay. E mo mama ti la akote mwa. Me mo dir sa mo mama, ki nou pe prepar tousala, me li pa happy. Mo dir, es mo dir sa mo mama? Kan mo'nn koz sa avek mo mama, mo mama dir, be, esey koz avek so paran, esey inform so paran, esey telefonn so mama, dir li ki bann zafer ki pe arive, be, tifi la pa happy pou fianse, me kouma nou pou al fianse? Se landime matin, kan mo mama inn desann Ebene, li telefonn so mama pou inform li tel, tel zafer. Lerla par laswit, li telefonn mwa, li dir mwa ki li pe vinn zwenn mwa. E mo dir li, mo ena pou al travay. Li dir mwa, non, mo pe vinn zwenn twa pou koze. E mo dir li, be, mo ena pou koz avek to mama, pas mwa to mama. Li pran loto, li sorti, li remet aryer, li rant dan garaz, li al pas so mama. Mo koz avek so mama. Mo dir li, be, ou tifi pa kontan avek fiansay la, me prefer nou pa al delavan. Me so mama dir non, me pa fer sa, akoz fami pou tap lame, akoz li'nn fini ranz latant, tousala. E par laswit, li dir mwa, mo donn twa parol, fianse, si demin zot gagn problem, mo donn twa laparol ki mwa mem mo pou kas fiansay la. Lerla mo dir li, be, nou pa'nn anvi fer enn zafer koumsa, ki zordi ou tifi pa happy, me pou kontigne apre, apre nou gagn problem, ki li si so fitir gate. E par laswit, Dia inn vinn kot mwa. Ti ena mo dadi, mo dada, ti deza lamezon, e mo tchatcha, mo tchatchi, mo mama ki ti al travay, e mo papa ti al travay li osi. Nou pe koze, mo dir li, vi ki to pa happy, e li si li kone ki li pa happy, li prefer aret tou lamem, ki pa al delavan, ki nou kone ki nou pou gagn problem apre. E efektivman, nou'nn koz ar li, li'nn dir ok. E so mama telefonn li, li dir, ma, be, cancel bann gato, e pa pran okenn gato, cancel tou zafer. Li fini koupe. Kan li'nn sorti, li pe ale, dan lespas 30 minit, mo gagn enn call lor Messenger, so kamarad telefonn mwa, dir mwa, pran mo nimero telefonn, telefonn mwa toutswit. Mo pran so nimero telefonn, mo telefonn li toutswit, li dir mwa, telefonn Reshma, kalme li, li dir li pe al grigri, li pe al zete. Li dir mwa sa. E mwa, mo panike, mo pa ti atann bann zafer parey, ki mo esey telefonn li, li pa pran, plizier attempt, lerla li pran, mo dir li, be, kot to pe ale? Mo dir li, to pe al lakaz? Li dir mwa, wi, mo pe al lakaz. Mo dir li, non, be to kamarad inn telefonn mwa, li dir mwa ki to pe al grigri, ki to pe al zete. Li dir mwa, non, mo pe al get lamer. Mo dir li, non, pa fer sa, retourn to lakaz, to mama pe atann twa. Li dir mwa, non, mo mama pou abitie dan de trwa zour, li zis zordi sa. Li dir mwa ki li'nn cancel tou so bann account Facebook, so WhatsApp, e tou sa bann zafer la, ki li'nn cancel tou bann aranzman ki li'nn fer pou fiansay, e li dir mwa ki li mature, e ki li kone ki li pe fer, e li pe retourn lakaz la. Korek, li'nn koupe. Par laswit, li avoy mwa enn mesaz, li dir mwa ki I love you a lot, avek ED. E mo telefonn li, li pa pick up. Mo avoy li mesaz, please pran mo call, trwa fwa, please pran mo call, mo ena pou koz avek twa. Li pick up, li dir mwa pa retelefonn mwa, mo kone ki mo fer, mo ase mature, mo ena mo loto, mo kone ki mo pe fer, e li dir mwa ki li pe retourn lakaz. E par laswit, mo pe atann enn mesaz ki wi, li'nn retourn lakaz. Me apre, mo'nn telefonn so mama, mo'nn dir li ki efektivman ki li pe al laba, esey telefonn li, kalme li, e li'nn koupe. Me apre, ver 1 er, ki mo'nn aprann par social media ki enn zafer ki mo pa ti atann ki'nn arive. Opre de so mama, mo sinpati avek sa bann fami la, e mo bien sagrin, mo bien tris seki inn arive avek Dia. Mo pa ti atann Dia pou al fer enn travay koumsa. Dia ti extra bon tifi. Touletan mo ti extra kontan li, mo ti panse ki demin, apre demin, li pe vinn mo belfi. Zame mo ti atann li pou al fer enn travay koumsa. Zame, zame mo ti atann li pou al fer enn travay koumsa. Dimans tanto, garson pe, kan li pa'nn kapav tini mem, lerla li pe dir mwa, ma, tel problem, tel problem. Lerla mo dir li, to kone garson, nou bizin inform so fami. Garson, kan li pe dir li, pas mwa so mama, mama pou koz avek li, li pa'nn pas mwa li, li pe dir li pe dormi. Lerla mo pe koz ar garson, be ki pou fer, landime fiansay, lerla garson pe dir mwa, be demin matin nou esey sonn li. Aswar la li pe dormi, be demin matin esey sonn li. Lerla mo pe, mwa, so papa, li, nou pe dir, be si koumsa, li pa pe happy, be nou bizin koz avek so mama. Mo pou dir li, be nou aret tou lamem, pou li si bon, pou garson isi bon. Nou aret li lamem. Lerla mo'nn sonn so mama ver 7 er gramatin, kan mo pe al travay, mo'nn telefonn li, mo pe dir li, be tel problem inn arive, be Dia pa pe satisfe avek sa fiansay la, garson komie pe koz ar li. Li pe dir non, li pa happy avek sa fiansay la, be mwa mo pe trouve si li pa pe happy, li bet nou pou vinn fer sa fiansay la. Nou cancel tou lamem. Lerla, anmemtan, so tifi inn pran portab la avek li, lerla li pe koze, non, mama, pa cancel li. Tel problem, tel problem, tel problem, lerla li'nn koupe. Me apre sa, mo krwar li'nn koz avek garson, li dir garson li pe vini. Lerla garson dir, mama, Dia pe vinn lakaz. Lerla mo retelefonn Dia, mo dir, Dia, fi, pa bizin to vini. Tanto pran mama, papa vini, nou koze kot problem la ete, si nou kapav rezoud problem la, pran fami vini. Fiansay pa fer avek garson, tifi, fer avek de kote fami sa. Pran to fami, to vini, tanto nou asize, nou koze. Me apre la, get ki'nn arive.